Kepala Bagian Pemerintahan Setda Banjarmasin melaksanakan rapat koordinasi bersama camat wan lurah se-Banjarmasin di Hotel Best Western, Jalan Ahmad Yani, Palima, Banjarmasin Timur, baisukan Rabu 14 September 2022. Rapat ini membahas terkait penggunaan anggaran nang ada di tingkat kelurahan di Banjarmasin. Penggunaan dana kelurahan ini sangat penting dilakukan pembahasan untuk mengatasi permasalahan yang terjadi di lapangan nang dihadapi masing-masing kelurahan. Kepala Bagian Pemerintahan Setda Banjarmasin melaksanakan rapat koordinasi bersama camat wan lurah se-Banjarmasin di Hotel Best Western, Jalan Ahmad Yani, Palima, Banjarmasin Timur, baisukan Rabu 14 September 2022. Rapat ini membahas terkait penggunaan anggaran yang ada di tingkat kelurahan di Banjarmasin. Sekretaris Daerah Banjarmasin Iksan Budiman wayah ditakuni Prima TV mamadahakan, penggunaan dana kelurahan ini sangat penting dilakukan pembahasan untuk mengatasi permasalahan yang terjadi di lapangan wan dihadapi masing-masing kelurahan. Dikarenakan dana yang disalurkan kepada seluruh kelurahan ini merupakan anggaran dana alokasi umum yang nantinya digunakan untuk pembangunan wan pemberdayaan di kelurahan. Iksan Budiman berharap dana alokasi umum yang dibagikan kepada masing-masing kelurahan ini bisa dipergunakan tepat sasaran, baik dalam bentuk penggunaan pembangunan infrastruktur maupun penyelesaian permasalahan yang salawas ini dihadapi oleh kelurahan lantaran adanya keterbatasan anggaran. Hari ini diadakan acara sosialisasi berkenaan dengan penggunaan dana kelurahan di kecamatan. Nah, dana kelurahan ini menjadi sangat penting untuk mengatasi permasalahan-permasalahan di tingkat lapangan yang dihadapi oleh masing-masing kelurahan kita. Dana kelurahan ini bersumber dari DAU. Nanti isinya nanti itu akan dibagi persentasenya dari penggunaan untuk pembangunan, kemudian penggunaan untuk pemberdayaan. Saya harapkan nanti di masing-masing kelurahan bisa mengisi dari, baik itu dari sisi pembangunan maupun pemberdayaan, yang merupakan bagian dari penyelesaian-penyelesaian permasalahan di lapangan yang saat ini mungkin dihadapi oleh masing-masing kelurahan kita karena keterbatasan anggaran, kemudian juga hal-hal yang bersifat administrasi lainnya. Ya, ya. Sementara itu, Kepala Bagian Pemerintahan Setda Banjarmasin Dianor memadahakan, tujuan rapat koordinasi bersama seluruh kelurahan di lima kecamatan di Banjarmasin ini adalah untuk memfasilitasi dalam peningkatan berbagai kegiatan yang ada di kelurahan, salah satunya akan dibagikannya dana kelurahan pada tahun 2023 mendatang. Menurut Dianor, masing-masing kelurahan nantinya akan mendapat dana sekitar 100 juta rupiah. Hari ini rencana itu kan kita sudah kita laksanakan kegiatan koordinasi camat dan kelurahan kaitan membahas masalah dana kelurahan yang akan dilaksanakan di tahun 2023. Jadi kita berusaha memfasilitasi, ya, bagian pemerintahan berusaha untuk memfasilitasi supaya rekan-rekan kelurahan itu bisa lancar dalam kegiatannya di tahun 2023 kaitan dengan dana kelurahan. Jadi kita hari ini kita hadirkan narasumber dari pejabat pengadaan barang dan jasa kaitan dengan masalah bagaimana pengelolaan dana kaitan dengan masalah pengadaan barang dan jasa. Kemudian dari keuangan juga kaitan regulasinya, kemudian dengan inspektorat, ya, sebagai instansi yang memberikan pembinaan dan pengawasan terhadap kegiatan-kegiatan dana kelurahan yang akan dilaksanakan. Kalau untuk 2023, 100 juta satu kelurahan. Jadi mereka akan melaksanakan beberapa kegiatan, baik kaitan dengan masalah pengadaan sarana prasarana di kelurahan dan juga kaitan dengan pemberdayaan masyarakat. Dan untuk masing-masing kelurahan beda-beda, ya, beda-beda sesuai dengan usulan dari warga masyarakatnya, apa saja prioritas yang akan digawi, yang dilaksanakan di kelurahan itu. Dianor berharap dana ratusan juta tersebut nantinya bisa tepat sasaran wan diperuntukkan bagi pemberdayaan warga, perbaikan terhadap sarana wan prasarana maupun pelaksanaan kegiatan yang ada di kelurahan.